Pha salo Padma Bil Hukbar bedekni sakcharmung bai Azadi Ka Amrit Mahotsav salno rwgwi Maharani Kanchan Prabha Devi Hall nogo khlaijakha Jal Shakti Abhijan no twiwi kaisa sakcharmung panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha MLA Prashanto Debbarma. Manjakha Padma Bil Hukbar bedekni dagiphang Ranjit Kumar Das tei Hangkorni Horticulture and Land Conservation bedekni Deputy Director Biswajit Das akosong. Pha salo Azadi Ka Amrit Mahotsav salno rwgwi Padma Bil Hukbar bedekni sakcharmung bai Maharani Kanchan Prabha Devi Hall nogo khlaijakha Jal Shakti Abhijan no twiwi kaisa sakcharmung panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha MLA Prashanto Debbarma. Manjakha Padma Bil Hukbar bedekni dagiphang Ranjit Kumar Das tei Hangkorni Horticulture and Land Conservation bedekni Deputy Director Ranjit Das akosong. Pandani swkango Baijalbari Class 12 School tei Kumari Modhuti Rupasri High School ni rwngsrwngnairokno twiwi khlaijakha kaisa rally. ধন্যবাদ। আজকে আমাদের পদ্মবিল সাব ডিভিশন এগ্রির তরফ থেকে আমাদের জল জীবন মিশনের উদ্দেশ্যে আজকে আমরা সোশ্যাল ওয়ার্কার এবং দুই দুইটি বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীদেরকে নিয়ে আমরা র‍্যালি করতে যাচ্ছি এবং র‍্যালি শেষ করে আমরা একটা আলোচনা চক্র রাখবো। কারণ ভারতবর্ষ এবং ত্রিপুরা রাজ্যের যে ভৌগোলিক অবস্থা, সেখানে যে জলের সংকট, আগামী দিনে যে জলের সংকট হচ্ছে, তার জন্য একটা জল শক্তি অভিযান উপলক্ষে আমরা আলোচনা রাখবো। তো তার জন্যই আজকের এই প্রস্তুতি নেওয়া হয়েছে। ধন্যবাদ। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.